Hais lawm. Hnub no peb tuaj nyob rau tsev no kuv yuav hais ib zaj paj huam kub rau peb cov tub txawm niaj hnub yuav mus tham lawv tej ntxhais na, mloog na. Kuv yuav hais ib zaj lus paj huam hais cuam tshuam rau peb tej tub txawm niaj hnub yuav mus tham luag tej ntxhais. Kuv yuav hais lub koob ua hlua yuav tsum paub tseeb. Ntxhais loj leeb tsis txhob lam tham, tsav yeeb yam kom nyob tus tus, txhob lam mus tshum ub tshum no. Thaum nej nco tsis txog txij twg, thaum khi ntswg nej xav txoj li. Nej mam tig los mloog tej laus paub ces mob txog npuab twb nyiaj tsis tau, lub ntuj vau los tuaj yeem nre. Thaum ntawd ces noog ua yim teb tias, muab luag thwm ua puas tsav yam. Tuaj yeem kam tias mam li yuav, pais hmo puav ces twb tsis tuaj. Nkauj cev muaj nyob mus xeeb tub, txiv mis dub twb loj zuj zus, nkauj thiaj mus tshaj poob rau xov. Thaum luag hnov ntsej muag npob tsu, nkauj xyuam phaj nqi keev txais yim, saib tsis dim yuav ua li cas, nyiaj qab nas yuav tau kho siv, niam thiab txiv noj mov tsis qab, tsam tau nyab tub hov tsis nyiam. Nkauj cev tiam ces nkauj yuav los, tsis tas tos leej tub pais coj, muab xav zoj yuav tas ib sim, ua siab chim tas hnub tas hmo, cia mam kho nyiaj txiag tas ntau. Leej txiv npau ces yws luj loo, leej tub ntsoog tsis xav noj mov, vim rau qhov muab ua num pheej yig. Kuv hais qhia rau nej, kev xaiv poj tsis zoo ua si, tsaus ntuj nti tsis pom tom ntej, kev ncua nej tsuas tau li no, leej twg nco ho khaws cia thiab, kev nyuaj siab thiaj tsis muaj mog cov tub hluas Hmoob. Sawv daws nco nco zaj paj huam no na, yog ib zaj paj huam zoo heev na.